जब अरुणाचल गवर्नमेंट ने आपको सर्वे करने के लिए बोला है, तो जहां-जहां चकमा हाजोंग का कदम रखा है, उसको आप लोग सर्वे करके रिपोर्ट देना है। तो अरुणाचल गवर्नमेंट का बाद में जब डिसीजन में आएगा, आपका एमएलए का हिसाब में मैं उसमें रिप्रेजेंट करूंगा। जी। ये मेरा क्लियर मैसेज है। जी। और आपका द्वारा मैं यही सबको मैं अपील कर रहा हूं, अगर आपको थोड़ा सा भी अपना एमएलए में विश्वास है, जी। दिल्ली में बैठ के, बेंगलोर में बैठ के, कहीं भी इंडिया का कोने में बैठ के नहीं बोल के, सबको मैं रिक्वेस्ट करता हूं, मेरा वर्कर्स को मैंने इंस्ट्रक्शन दिया है, चकमा हाजोंग मिलके आप दायुन मार्केट में, फील्ड में referendum rally call कीजिए। उधर में चकमा हाजोंग का फ्यूचर हम सब मिलके तय करेंगे। जी। तय करके हम लोग जिस जिसका साथ बात करना है, अरुणाचल का गवर्नमेंट का साथ, अरुणाचल सीबीओस लोग का साथ, जो जो स्टेक होल्डर है। Ikkunu je video bo mui share gocchong, sibe olode MLA Nikh Kamin-e Dayun Times-o editor bore te siyen interview diye. Ta mui just ekka sigon guri se clip-an mui iye gocchong, relevant iyegan. Tumi ta full video bo Dayun Times-ot iyanot jeinei sei paribagoi. Siyot balokkani aro te hoda hoye. Mui bana jiyen hobar sangor, siyen olode ecche mui jiyen dekkong je referendum rally guribar jadon. Te ei siyen MLA bo hoye, tumi video bo jodi siyode oi sunno obol, referendum rally guridak. Te se akkenni te hoyede surut Changma-une survey-an, government-o survey-an siyen support guridak. Te se porendi te olode tumi referendum rally goro, Changma-uno bobissottan te mane iye guribo gi ai. Te mo hoda olode, ekdo olode te tumi jodi full video bo siyode oi, tumi hobor po obol, te hoyede tara bile ei survey-ano bisoy loinei hono jone no janan. Hono ta worker-une no janan, Changma Hajong-une tare no janan. Te tare jodi ami no jani di oi, ba ta worker-une no jananne oi, te hitte siyen, hitte decide gollo Changma-une support gorana, government se iyegan panic no gorana, survey-an support gorana. Te siyen te hitte holli? Te ami do ama bobissot ami do nirdarit guribong. Mui already mo previous audio bo do hoyong. Te honna oyede ai? Te hi activist oyede nai? Te do MLA do. Te hono instruction no dibo Changma-unore tumi iyen goro. Te olode as a MLA te development ham gorok, te ama Changma Hajong-unor je issues age sini ami tare hobong, te se porendi te sini sorkaro sidu nibo de ai. Te honna oyede instruction dena, referendum rally goro, ami Changma-uno, Changma Hajong-uno bobissottan mane nirdarit guribong. Te ami edok mane iye oyedi. Te hi ikkunu amar je organization agon, sigun te bekkun fele di dai, te mane ikko amar neta oyede nai. Community neta oye nai ai te. Te inke jodi community neta obar saide oi, te a okki, Changma okki te. Nikh Kamin-ottun Nikh Chakma legok, ta ST festi bek iri di dai ejok, amatte fight gorok. Last time do jekke AAPSU-e tare ta gorot sil mela donnoi, te do ekka ta rong bodolli. 2024-ot jekke te first time ecche. Te bile sanne no hoi, clarify gocche de. Te nije mane Changma Hajongotte bile jail-ot jiye singiri guri te clarification di. Te aro ikkunu amare no janiye guri, ami tare bile consult no guri Changma-une survey-anot. Te hitte force gorer amare? Te mo hoda olode ta worker-une jigune ecche message don, se sidiyan don, invitation-an, Ranjan aro Onato. Te tara nije worker, MLA bore no janan. Survey-an amatte hani age na lab age, sini do janana usit do tare. Tare no janan. Te MLA bo siyen te impose gorelli. Goro tumi survey-an. Panic no goccho. Te ami hitte panic no guri dong? Amar balokkani issues age. Te Ludungi aro Onato tarai hobor panne. Survey-an gorle amar hi bipod ebo? Je jagani survey gorer, bekkani, even Miyo do gorer, bek adamani gorer, hintu bekkani do sorkare recognize no gorer do. Jemon Diyunot, Diyun circle-ot 1 nombor hoite 6 nombor aro hoyekkani Dumpadar, Udaipur sini gorette, Modoi Dippan eri diye. Te bagiyani do sini je hono no gorer, sini recognize no gorer sorkare. Modokkonala, Sugonala, Shillong Pahar, sini do recognize no gore do. Te se, sini recognize no gore hine sorkare hi guribar san, ei Onatoloi, Ludungi tara bujon, hobor pan. Tara do bana Facebook, mane mujungendi jiyen dekkon siyen iye gotton ni ai. De mane MLA bo instruction der, siyen tara follow gotton ni ai. Te ikko referendum rally gotton MLA bo hoinei. Te siyen, siyeni do oi no pare do, ekka do ba poribo do. MLA bo te Chief Minister loi mille na hi AAPSU loi mili mulai sini gorelle sen do ami hoi no pari do. Te do MLA 5 bojorotte agede ai. Te MLA bottun ham hebar ole tumi RPC je te election o somoyot hoye sen ani dibo, sen tumi tare ho te ei issue an te ette dori do survey goranan. Siyene te paribo de nai, te do hono sorkaro do nei. Te hono no paribo siyen, te ei siye, Onato, Ludunge, igune aro honna honna agon tara team-ot. Tara babana usit, MLA bo jiyen hor, se instruction an siyeni gom age na nei ai. Survey an siyen do oi jiyegoi ebel, te ei siyen ami dojan dakke. A bel mujhe maar, ei siyen oyede ai. Te thik age, tumi buji no paro de ai. Te at least o consult goro na, sidu local aro sagor manuj agon do. Thik age, amare no doccho na, ami ama hodani tumi no mano, no, iye no goccho na, no mano. Tumi sidu aro organization agon, tumi discuss goro, brainstorming goro. Ikko dino tomar somoy nei nai sini guribatte. Supreme Court-ot amar case age, ILP case an age, mui do already hoyong. Ei je survey an gorer, survey an gorle 14 ana dam, te bagi je Modokkonala, Sukonala, Modoidi bage sinit inni unni noi hole, 9000, 10,000 manuj agon. Te ei sini sorkare hi guribo? Tumi do sorkaro strategy an hobor no podo. Jekke SLP an file gocchon, late oi aiyo, siyan Supreme Court-e jekke mane admit gocche, hiju tara degiyon do, mane iyot greater, larger aro tribal-unor interest iyot age, singiri gurine do Supreme Court-e ragiye de do. Rijiju sini monitor gorer. Te ek polla judi hono se 10,000 ei survey ano ene finding an ei ai judi Supreme Court-ot SLP case-anot judi sen degide oi, bile Changma-unor influx or 10,000, 12,000 manuj somiya honnoi encroach gocchon, jaro jaganit agonnoi. Te sekke tumi hi guriba? MLA o bajebo tomare. Te sorkare iyot do ajkal dinot judge-une iyot do sorkaro sinni incline do. Ei BJP government-e nei. Te Supreme Court-e hobode amadu 10,000 manuj sommonnoi, 10,000 manuj sommonnoi, jaraniyo sej gollak, ar tara siyeno tribal nor odhikarani tara sej guri dibak, demography mane change obo. Te ILP lagu guri dibo. Je Guwahati High Court-e ama favor-e diye, ama no lage guri, siyen te lagei dibo. Ar 10,000 manuj sommonni, obviously lagei dibo do. Doribo court-eyo. Te aro tarar mane, sorkarot agon, Rijiju age, sini bidire bidire guribak. Te sekke tumi hi guriba? ILP lagu ole, te tui je ami ikko bagi adamani no some, 14 an adam. Sekke do amar land right noi thebo ar, ami do hoi no pari, land-otte interest-o dege no paribonge. Bengal Eastern Frontier Regulation no age, se policy-o, provision-un, sekke hobor peba. Te ei je bagi adamani ikko tumi je include gorana je hoda hor noi, mui do aro bet amonge hoi ekko manuj agonne je APCSU ile iye gollo, surut do dekkonge tara bile oppose guribak, iyen guribak, tara do je MLA line-an docchon. Ultimately, ami support guribong, hintu amar iye iye demand ani age. Are tui support gorar begottun akkur. Te demand ragene hi lab oi? Se demand ani sorkare manibo na iye? Na tui hingiri hobor pebe de to demand ani manon na no manon? Te aro siyot ikko agede dekkonge Shillong paharottun, te hi joint secretary na hi. Ta adaman nije mane iye, te siyen bajebatte jagat te aro mane iye gorelloi, survey gorogi holloi. Ei siyen olode amar durdosa. Mane ami hono jone hissu babi no pari. Te tumiyo babi seyo, MLA bo sini hitte gore, mui hintu very doubtful. MLA worker-une bile tare no hon survey anotte, te uldo aro impose gorelli, gorogi holli. Te iyen do iye age, doubtful age. Te MLA bo do hono ta worker-ore no hobo, te halloi milelloi no milelloi. Chief Minister loi millegoi nahi, AAPSU loi hoda hoye nahi, te siyeni do hono ta worker-une no janebo do. Te ta worker-uno hi tare doran nahi bana instruction lon. Te instruction loinei ekko referendum rally-an gotton. Te referendum do pacche do meaning-an bujon no bujon, siyen mor doubtful age. Referendum hidi ai? Referendum mane yes no ai. Ar survey-an already goccho, siyen do ekko yes no guribar nei ar, already yes hoyo. Te ekko hi referendum rally ai? Jeguno ekkan issue judi thaide oi, siyen referendum gorana ai. Referendum olode mane ami mani no mani ei siyen ai. Te survey-an do ekko oi jeyegoi, te tumi mane manno bekkune, te ekko aro hi debeda mane referendum gorotte ai. Dojora nang di paro, hintu referendum oi no pare do ar, survey-an oi je jai. Se manuchunore bul banene lab nei do, jingiri MLA o bul banar tomare, MLA worker-une bul banatte. Te bagigun do hono beyub noi do, bujon do. Thik age, hoi ekko buji buja iye than, hintu ecche ami already sen clear guri de je referendum rally age, siyen already amar charar convener-e siyen hoye giye, siyen oi no pare. Te dialogue jodi gorede oi, siyan sorkare mane clarify guri hebo, te amar loi hoi hebo de akkur. Bile ami tomare bare relocate no guribong, je guno somadan age siyan ami internally Arunachalo bidire siyan somadan guribong, sekke ami mane dialogue-ot jei pari. Hintu mane inni unni, mane Assamot nibak, inni nibak, unni nibak, jaro jaga age, tumi encroach goccho, sini oi no pare. Te jodi sorkare solve guribar sele, sorkare Changma unno hoda hokki, jidukko agon, leaders agon, bekkuno hoda hokki. Hintu siyan within Arunachal, se hono relocation, filocation sinile no obo, AAPSU hoda sunile no obo. Ba AAPSU-re te noyo ragok. AAPSU-re te hoda hok, hono problem nei, thik age, te stakeholder. Bohut bojorottun dhuri iye gorer, separately gorok, hintu amar loiyo separately gorok ki, ami dialogue guribong. Hintu somadan olode within, se mane Independence Day speech-ot dene hobo ki, 5 bojore mui solve guri dim, Changma unore nigile dim, singiri oine do solution no ebo do, amare dor habene hingiri ta iye guribo. Te hi mane aro Nikkaminore docche nahi? Survey guriba na, survey an do guri jiyegoi, iyan do biret amar ekkan je survey an oi jiyegoi, iyanotte do ami puro set. Te tumi jeguno harone mane sen buji nw paro, babi nw paro, amar hi problem age, amar mane weakness an huot age, ei sen sorkare bekkane ei survey anot gurinei jiye eben, sen hissu guribar nei ar. Te jigune jigune support goccho, ei sigune iyot pajiba. Hittey jigune mane outsider declare gora hebak, foreigner declare gora hebak, sigun do je nijo manuj do. Tarare iyot do je amar sa pore do. Bana bile issue an solve guribonge edok bojor olo, siyen noi do mane ami bagigunore bad dibong, siyen oi no pare do. Te survey an gurinei do tumi je jigune jigune support goccho bekkune bad do. Sigun Modokkonala, Shillong Pahar, Modoi Dip, te even Miyut-tun o nigilibak, thik age, bekkune bek jagani sorkare boriye, hintu se recognize, unrecognized age. Siyan sorkare already policy age, te strategically ham gorer, ami no guritte, ami complacent oyedi. Yakke AAPSU ar ikkunu ama, ami mane pattokko ama role-an tara yakke jingiri ama buro burigune fight gocchon, ama kenni, ei se role-an ikkunu tara iye gottonne, tara legally jeguno ekkan issue tara lawyer-unore consult no gocche guri tara hissu no goron ar. Hintu ami amar do lawyer-o jakku free advice dedonni, iye gottonni, hono iye nei guri, wider ekkan consultation nei guri, bekkune dedon, bekkun lawyer oyon, hobor pan ain hanun. Te ikkunu do issue an bohut iye jiyegoi, hintu ei support gorana anotte, siyen jodi tumi support no gurida, sorkare do je gollun, hintu ami jodi jingiri illegal census an bekkune milinei ekkan unison, jointly voice raise gocche, sorkare hissu guri no pare. Te iyeno jodi ami singiri guri pattong, ei census an, iye survey an, to sorkare je hissu guri no parlun, ami holong une ami support no guri, siyan AAPSU-e hoine sorkare gorer, se ami siyan support no guri, cooperate no guri, se ami siyan no mani, oppose guri. Te siyan court-o do mane iye no olun noi. Te ikkunu already gangburogune, leader-une support gocchon, sorkare obode, "Ah, tumi nije confirm goccho, 14an bad gurinei mane bagi adamani bekkani illegal, encroach jaga, te hi guriba ar ikkunu?" Court-ot do jei no pariba, court-e hobode, "Ah, tomare dok serious issue, land rights-o issue, tumi hitte sekke mane support goccho survey-an? Mo somoy hena do tumi jogo ebel," siye hobo, court-ottun hissu rokka no hebong ar. Te ei se ini olode ekka amar hi issues age, problem age, weakness age, sini babi sana usit. Hije ecche hoine bile, janne janne hoine do no obo do. Te ei se hongotte je siddo edukko leader agon, attobo organization agon, te tara ekka babi no paron nahi, ekka mane tara moddhe brainstorming noi nahi ai. Jiyan Arun Dide lead gocche, te politically do te aro against te, te do hono nikkamino manuj noi, te do samulungo manuj. Te te hingiri ekko nikkaminore support gorelli. Iyot do hiju ekkan bhabibar age, siyan tumi buji paror, hi oi pare sini. Te ei siyan ekka iye goccho, te je referendum rally goror, patte referendum meaning an ekka seyo, Onato aro Ranjone. Te sekke goccho, hi referendum ai? Hon issue-tte referendum? Ami Arunachalot thebong, no thebong, yes, no, na survey an, siyan do already oi jiye, siyan do yes, no guribar oni ar, te hi agede ar? Referendum rally hitte ai? Me ekka siyan akkor tumi bujei do, referendum rally hitte goror? Te sekke te mui mo next iye hommidi.